chydig bach wrthyn ni am sut wyt ti'n mynd ati I addasu llyfrau? Wel, mae fe'n broses llawn hwyl rhan fwy o'r amser. Fi, wrth gwrs, yn darllen trwy'r yr un gwreiddiol, y llyfr Saesneg fel arfer. Ac yn trio gweld sut mae'r geiriau yn gweithio gyda'r lluniau. Wrth gwrs, mae lluniau yn rhan mor bwysig o'r llyfr. A gweld wedyn, wrth gwrs, os ydy'r gwreiddiol yn dilyn rhyw batrwm odli arbennig, wel, dwi'n trio ail-greu hynna yn y Gymraeg hefyd. Ond dwi ddim yn poeni gormod am hyd llinellau, a dwi ddim yn poeni gormod chwaith o ran os ydy'r odl yn cynnig I hun, a bod e ddim cweit falle mynd air am air gyda beth sy'n y Saesneg, wel, dwi ddim yn mynd I boeni gormod am hynna. Mae'r peth pwysig ydy bod yr ystyr gwaelodol, jyst yr ystyr, y brif ystyr yn dod mas yn gyrru yn y geiriau Cymraeg. Ac ydy am fwy heriol, ti'n meddwl, na ysgrifennu rhywbeth gwreiddiol, neu sut mae'n gymharu? Dwi'n ffindio yn haws mewn gwirionedd na sgwennu rhywbeth gwreiddiol. Oherwydd wrth gwrs mae'r weledigaeth yna, mae'r syniad gwreiddiol wedi cael ei wneud yn barod. Felly mae yna ddechrau, mae yna ganol, mae yna ddiwedd i'r peth yn barod. Felly mae hynna yn rhywbeth sy'n yn aml iawn yn gallu cymryd lot fawr o amser I awdur wneud yn wreiddiol. Felly mae jyst cymryd hwnna, mae'n gret, mae rhywun wedi wneud hanner y gwaith I fi barod. Wedyn mae jyst cymryd hwnna a cyfleu wedyn mewn iaith arall yn lot o hwyl. Ac wrth gwrs ti wedi bod yn fardd plant Cymru a ti wedi gwneud lot o waith ym myd plant. Ydy'n anodd weithiau pan ti'n addasu llyfrau plant o ran ystyried lefel yr iaith a hyn a llall? Wel, dwi'n trio, wrth gwrs, defnyddio cynifer o eiriau fysa plant yn gyfarwydd â nhw, falle. Mwyn wneud yn hawdd iddyn nhw ddarllen y gwaith. A peidio teimlo bod nhw'n dod o hyd i'r wair yn fuan yn y gerdd, falle bod nhw ddim yn siŵr beth yw'r ystyr, a wedyn falle bod hwnna'n mynd I fod yn rheswm mynd yn droi ffwrdd. Ond ar yr un pryd, dwi ddim yn teimlo bod fi eisiau dymio pethau lawr chwaith. Dwi ddim yn teimlo bod fi eisiau tynnu lefel y peth I lawr, oherwydd mae plant yn deallus iawn. A mae bobl weithiau yn gallu anghofio hynny. Felly, dwi'n trio, os oes na rhyw air dwi'n teimlo falle sy'n mynd I fod yna'n gyfarwydd, ac eto hwnna yw'r gair pwysig a'r gair gorau yn y lle yna. Wel, na I ddefnyddio fe, a gobeithio bydd y plant yn gallu defnyddio fe wedyn fel ffordd o ddysgu gair newydd. A ti'n bod mae gennym ni ddau lyfr fan hyn o'n blaen neu ti wedi addasu I ni yn Atebol. Faint mae'n cymryd I ti wneud llyfr fel hyn, llyfr I blant? Does dim dal mewn gwirionedd. Os yw'r gerdd yn hir, wrth gwrs mae'n chydig bach o waith ar y peth. Dod yn ôl ato fe diwrnod ar ôl diwrnod. A weithiau mae fe'n beth da gallu rhoi bach o amser y peth I setlo a wedyn dod yn ôl ato fe. O weithiau, mae'r gerdd yn gallu dod yn gyflym iawn. Mae'n dibynnu'n llwyr. Ac o ran, ti wedi siarad lot efo plant ar hyd y lled Cymru yn hynwedd y waith wrth gwrs. Be di'r ymateb ti'n cael gan blant a teuluoedd am lyfrau sydd wedi cael ei addasu o gymharu â llyfrau gwreiddiol? Ti'n meddwl bod na farchnad iddyn nhw? Dwi'n meddwl bod, wrth gwrs, mae yna farchnad yna I lyfrau gwreiddiol, mae yna farchnad yna I lyfrau sydd wedi cael ei addasu. Dwi'n meddwl y dylen ni fod â ffydd yn y diwydiant llyfrau yng Nghymru I weid mae fe'n ddigon eang a digon amrywiol I gynnwys y ddau beth. Wrth gwrs, wrth gyfieithu rhywbeth, neu drosi rhywbeth, neu addasu rhywbeth i'r Gymraeg, mae'r weithred yn aml iawn yn gwneud fe fod yn rhywbeth mwy Cymreig, falle na oedd y gwreiddiol beth bynnag. Yn ffyrdd cynnil iawn. Wrth gwrs, jyst wrth newid iaith, mae'r peth yn mynd I fod yn fwy Cymreig wedyn. Felly, pan dwi'n darllen rhywbeth sy'n Saesneg yn wreiddiol, mae fe'n gallu teimlo'n Saesnig iawn weithiau wrth darllen e. Ond dwi'n gobeithio bod hynna ddim yn dod drosto wedyn yn y llyfrau Cymraeg. Felly, I bob dibyn, mae'r addasiadau Cymraeg yn llyfrau Cymraeg wedi hawl I hynny yn hynny o beth. Ac wrth gwrs wyt ti'n dad dy hun rwan a Llew, enw'r mab wrth gwrs. Pa fath o lyfrau wyt ti wedi dechrau darllen I Llew ac wyt ti'n mwynhau ac yn gweld llyfrau plant yn wahanol versus I gael mab dy hun? Dwi'n sicr yn edrych ymlaen I ddarllen y straeon yma gyda fe a pob math o bethau eraill nes I mwynhau pan o'n i'n blentyn a gymaint o bethau eraill hefyd wrth gwrs. Ond ar hyn o bryd mae Llew yn 4 mis a hanner. Felly
yr unig lyfr ystaf fe ar hyn o bryd yw'r llyfrau yma, llyfrau teimlo. Lle mae fe, mae'n gwahanol ddeunyddiau gan y blaen yn y llyfr. Mae wrth i fod yn troi, dwi'n siŵr ydy'n gwybod ai llyfr yw e, mae fe'n troi yn y lenni o leia. Felly, dwi wedi rhoi llyfr iddo fo yn barod. Ond, edrych ymlaen i droi at luniau a geiriau a cael lot o hwyl gobeithio gyda fe. Diolch yn fawr iawn. Diolch.